lai ta ri ko la cha nga ya ni hi chimbu ko mun no piang e ti hian phone an play alarm la reng mai ni lo en veru akun tlata zaya shet khanin alarm zel ni chu zaya shet lem lo chon ti khana ding ngar maya makanya Sabay kat mo na. Ang joto ko hihit la tika na alang may doon na lang. Ita ka rin sud la. Bluetooth mode. Bây giờ mới in đấy thì rong tôi cũng là sầu rong hết không đắng lại là Akun rung men sa tiam lavang che kan lo koi da kang che ti khan email chat te ren atila la me nung meron sa ating pagpagyan yan lang palmunin kaklil kaya masih lang duro kan ngayon lang niya yan fate zalen ko ng kaklil mani kaya mantupa niya at sagay korna ang kalya mabangin aron sarho mani siya na chuan at saan yan ang kapya man in kulmi kaladam talawa kanilang po min ala zailaw de ulika andam lang ni chundem sa pali nam law lang min alakaw de urenga zaya set music hello men maybe Patari mga miyanon tige na pamuyan. Ang TV no ay alo renga le mo ka ti char kay po in. Anay to no mami anxiety chu mami ale mami ti ka ba. Amma ka tinasa loy ale cha